Soilo. Next Sunday. Soilo. Uisa te. Uisa. Kan kha tai tua. Ni kong pan ti tai. Ngai! A king nge ta kai. Kala. Ka moi sia hi. Tui tui ne ti ta boy. Tui tui ne. Ne ke ma. Aki nga nga hung hung ta. Nga sa, sa nan bol kit e nu. Aji um lou pi le. Hello guys. Welcome back. Boy, farmer he pa koma ka chian de. Tuni hi. A dialogue master pa koma. Tuni kei kahin. Aya, min chong loi hin o. Aya, kinga farmer, Hengbunga farmer he pa visit ka bol hin de hin. Video kiman sa na hi. Ahoi hoi lou thu chom hitan tin kan mo kap le le hon de hin. Ina vetpi kit vo. Like, subscribe, share. Pa hi ka kipat doh hon de hin tin. Chigare a, chigare hoi mo de du a. Hoi mo vang a hoi he keini dinga. Ori chu. Ori he. Ipi visiting kiti vang a chu ipi sum le pai ne la cha. Hello le, tui al vang ma cha vang ka kichoi de hon pon just na. Ano, meeting. Just ano, just meeting. Nop nop na ka va doh hon de he. Ayong long, guys. Sunday ni bou ki ong a tuni ka kihui tha hon. Kihui tha ta ko ma. A in jong nai cha ki muang kichi kha lou ya na. Ya ka pha de ka tuni a gong le a thao ka kilhet diu he. Okay. Okay, hi le ban na ve ki kong kipan doh hon te. Bai ka pe pe ta hon ha. Oi. Oi. Tuni chu le, a lo sam dan jong le ban le. Sang la nang selfie hin bol. Selfie ka bol thei. Next Sunday chu. Ta na, tu ta next Sunday sa confirm ta. Confirm, confirm. Tu ne, to be continue. S ni na ko na na, na sa ta in bol tu he o. Na tu tu ne, ama chu, na tu ne a chu a kiging a chu kigel hin na jong le, ama chu ne kiging je bun, jong le, kho na um bun. Tuni a bol je kiti jong le, la jong a la jing thi in hi jong le. Special day wa na. Phatah a bol ding, a gun gut jeh a chu next Sunday chu an tep kit hi ama mong mong kitep hin, chu chena in bol diu, in a nga diu. Ama jong damsel in tin ane di ho jong na. Jun le jong phaten kitha theng u tin. I oi hong kisu theng u tin. Oi pe di jong chu ka um hi vin na kihol a. A oi pe pe vang chu kat kibol jeng de o. Ama jong thim se nga ahi ta ama jong. Ka oi se se hui na, kikhong pu bang jeng ta. Jong le cameraman pa jong a khatan gu jeng ta. Dang jong kiho ho u tin nom in. Next Sunday, Sunday. Ati pa chu. Next Sunday. Confirm. Confirm ta. Uisa. Uisa. Na. Today I'm so sorry. Let's sorry him. Ti bai ga bol te. Ti him ga bol. Tutua hi Hengbung area a gamsung u hi tai la hi. Hengbung ga pha pat na Kukiland dihtah mo mo ga pha pa ve ta ngai ye an mu dan dan hi. Senapati langa kona hung le pha pha a Taphou hin, Taphou bana Hengbung hin. Taphou hi Kukiland hita hilou da vang kaya thei hi la in. Hengbung a pat na Kukiland mong mong hita hi ve in lampi jong. Nal jel jeng. Ai, kan len ta ta sa din. Ha? Nop dan dan. Ahoi thei na ve. Dam dam nai mo. Nang la. Ale. Maza mai, maza lar ta. Maza khat ta. Ali lo na. Bara wala. Bara wala. Biscuit no la dam. Chapang ho ne thei di jong ga. Ho lo. Chapang ho ne thei. Chapang ho ne thei di jong ga lo. Choi mai mai de he. Lai um ta hoi, ka te, te, te. Dialogue master pu. Nunga phone bol da de. Kal loi ta. Ha? Kal ta, kal to. Ha. Ane chi hon ni na, ane chi su chen hon na. Ka kisuto tauvin. Ka he. Koi langa ong i kal u? In langa la. Ka te khulang pi a kal sanga. Ko jong ei po jo hi ta. Ko la chi diu hi. Along dunga ei jong kihung su a tuni. Ba ina chi ko le vlog. Lang pe a. Lang ho. Ko at. Ko u te na ko um hon chu. Ko u nu lam hi a na. Ka Sunday school chi ba chu chapang. Ko kan te le. No to ko cha ina chi a lu. Um lu na. Hi lo ko pu. Ka to ta vin. Glen. Glen. La Hengbung. La Hengbung. Society of Hengbung. No me. A view hoi dan chen. Wan chen sa. Tuni vang dialogue themkhat beh ki le ni. Nga ha ja na ti kha. Dialogue ni sa ma he. Dialogue ni ke yang teng la. Nang to dialogue ni sa ke nga ho. Nga ho dialogue ka je. Turning ka bol tauvin. Hung tauvin ta. Hung tauvin. Wah, wah. Oh, no mal ne. Zoram hi nge. Lo ko mi gari nei lo boi ta he na. Gari neo khat ha. Neo nga he khat. Kei bon ka in lam to khop se ji a. Nang keng a lam na jot kha ya. Keng kiti lam jot lo chu. Gari heng dukan chi na gari. Nang a ko na chi el kit diu. Cha hu le le kit diu. Ma kha. I ke kit diu. Lo na. Jang biam to ka kita ha han pha diu ta, ka kita ha di chan han. Leng changa hi u ka chi. Lai ai ka lian ha di chan. Lai. Lai wa ta san ka poi. Zo ka poi. Kun ka cha. Ka kiang ul so ji to. Cheng ta. Thase pu. Kal to le nu mai la na. Tuni a dialogue ka kigu gu e, guys. Ka exercise bol pan kit ta. Hung tauvin. Tua dialogue kipan di ta. Atui tui ne. This is my tui tui ne. Tui tui ne. Tui tui ne. Welcome back. Welcome back. Pao me ma he he ka big fans. Nang ve to tin bol to. My big fan na. Thank you, thank you. Hello guys, welcome back. Tu chun ka hung keu ling vin. Ko ja pu farmer he pao to lai a. Mai jong, ka mai hun jong chak ga ve ka ti. Ka kilo di. Sei pu, koi mai lien jo, koi luchang lien jo. In ve o. Hi a, he, le tu se me ka chi diu he. Pa Yasmin ka cho pi diu. Tunia visiting ti dai piam khat ti di pa chu. Brother farmer he pao ka kam kimu to pi na san che tang che o. Ai jong o. Ai jong o, mang pa. Kan ti ta lo na. Ah, chu chan chu kipa um lheh jeng e na. Tuni Brother Gousanrou le Min Chongloi hung hon in na. Neh ding don ding. Asan te, akang te, hilou le. Mari jong na. Mari. Tampi an polut hon in kipa um lheh jeng e. Mani jong dam seh seh in tin kipa um in. Mani jong damsel cha akile hon a in alhun hon na ding in. Ave jousen jong na taopi o te o. Ai jong long. Olin kimuto kit tau tong. Pa Yasmin ka bol tau te. Yasmin bol cha ka chi diu he. Ani kiging in. Get ready, Yasmin. Na neh atui di he o. Na sam kitan ni. Na neh atui di he. Acha, chaula ho kamu e. Ganu he no? Ganu he no? Te tinga hung la ta ni. He o te ni. Bro, sis, khabe ganu he no? Lungset tah in. As vlog ma um di chu. Oh, Yasmin kom ka lhun jing tai. Ka hung leng suk kit tau ve. Masang hung ka lhun na ka konin mo re ka konin. Ka hung sol suk ve. Atui tui ne. Atui tui ne. Fans a. Big fans. Sa ka den. Fans hon dim set un pau me. Ko ka fans 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nang kham mo. Ma hi, ka hol hol. Tui, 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 tui ni a help pa. Nei chai to. Ayo si ni chai ta jo ba. A sai um lo ya. Thali sunga tu ge hi ma cha cho lo lai. To nei lo, na bo na bo. Hai hung kipan hone. Hai. Tuni, tuni, thu cheng khat tu dinga sa ho, ho, ho na boina thu tu sa ya ko ya na bo. Hai le. Ni nang dang pan ni ta. Tuni hi. As go hin, e pau hin. Kana kigin man lou hi. Ki tang. Kana sei ka. Aban kile ma, kile vang hoi ta kan ne di ve ong. Phalam tu. Aki phalam e. Aban kile bol lou la. Aban, aban yang tu sei la. Aban man ka thim ta. Hak si a, ala te tu. Bang la gu la ma. Ma pai tu. Na hun ti. Ala nga te ni, ei ni ho, ya tu a jin gu na kini pa. Camera ti ta. Pai tu nga ku na ni ni na. Asi ya ti ke tu. Ba tu la. Chom kat da gi a nunga ho. Ti lo lo le pa. Nunga ho, a ti zo ding tang chu mi him chu a oi va lo va he koi he la ti ko dong. Ma ti le pu se nai ni a diu he. Ni tu a langa sa langa ho a tai sim sim a bang a lang sim a. Map kit, map kit kati jong hi, ra chat um chat hin map kit le vang as ta. Sa dang. A kimu mu. Uisa pat na. Uisa kimu le uisa, nga kimu le nga. A kimu le a. Hede. A ta jong tu boiler tai lo de. Boiler tai lo. Local. Achi pa ho che hi de, aban lang pa a chu koi ding a. Ka nga imu le ka nga. Aban lang ding pa a koi ding a chu gel u tin. A men pa a chu uisa. A men chu uisa. Uisa chu. A bu na bu ni. Ka du yang. Amun amun lang di ho yang tu ni ai ki se chin. Guys, tua hi Yasmin Farmer Hepau. Go Sando. A tui tui ne. Pa hi. Dukan ka che diu hin. Stand ka bol diu. Ka kipan tauvin ahi. Here we go. Farmer Hepau in lang video shooting. Short video de ka, short video ti hun chom khat, nang na lai de short. We are just keep lai cha. Ei, tauvin, mayang khang ka phauvin. Gari number. Nang i kiang lhu seh seh na sei jeng ahi. Ka lung a meng e, a ji um po es min gari tol jong na. A len tho jeng pheleng dot dot a tha jeng. Ni dang a chu gari an tol le, keng a chi ho sang a nop chu ji a. Tuni kei ka ga to le. Eng si ham eng khan ham ke lo. Chi a gari. Ji me ma ta bang bang lum teng tung jeng. Es min ti ai mong mong. Ma ding a hung kisem mong mong bang jeng e. Na ve ve na gari jong lum teng jeng. Gari jong hi gastric ani ham ka he. Tin la, tin la ni ading. Kila tau, kila tau. Ni powder ma lo. Chakhon vang lo ki jana. Maza na du hai. Chiki la tau te. Kom ko talap. Talap na. Le hon di tan. Ta pogi hung tha hon go dan he khan khol ji he le hon. To do ta. Khankho le ji sim tah tah jeh a ba thusei hi ti tep. Kahung kipat doh hon tan. Kipa um e mani a hung thah hon in. I kilhon khom hi jong le. Komal pi ka ha le jing. Bro Minchongloi, in jo ana kitep na ho, jo teng sumil ge na te. Coming Sunday, atui tui ne. Uisa tis ne. Ahai mil nge nge le asam kitan dis. Gahengbung a pat na Gatapou gei. Nung tha hon he. Brother Esmin. Gari ho ama ta kipang che lumpil ye. Adunga toupa jong lumpil. Farmer Hepao toh hi tha hon he. Tua hi, Tapou khosunga ka um uvin. Ipi le tuni hi mai jouse chu. Kei mitmo mai tan tin o. Ma kit le vang chu soi lou a. Kan neh khom diu hin. Hi chu tuni le khat ngaithem tou tin, khat le khat. Ma kibol tou te na. Nga le mama jeng e, ma kit hung kon tin chu. Ma jong na gam sel sel in tin. Sunday kit chu, hata in keihon jong na. Ana nga uvin kating fit and fine. Tei bang va chu. Phatah a neh khat na dinga chu hung kihon tin na. Kanja chiap kit hi jong. Ti chu hung kigo tan ti Esmin chu KG 5 gei a hi kigo hin na, KG 5 noi lang chu. Ngam neo jong phaten ni kigon tin na, sei banga chu na. Abana hi ngam neo hung hi le, hitia son son a hung um diu hin na. Ngam neo vin, brother ngam neo vin an bol kit ting le, Esmin jong hung jao pha kit, mi hi hung pung cheh cheh ding na. Ajona a pa hi in gap mai the. Anu kha kha. Amasa sa chu avangpha hi nge, Esmin hi mi vangpha hi tai, cho lou lai vang. Ajeh chu. Ajeh chu mi lhom na lai na. Nang na jao dong. Eini atam ini adi chu. Mi thum avah ding hi a. Mi thum avah ding a. Phat na tha tha ahile brother ngam neo hin mi ja ham khat nga le gup nan vah thei hin nahung kino ahile. Esmin jou a hin nahung pan ahile mi li na vah ding. Abana pan mi nga vah kit ding chu chu. Koi hi ding ham, seipu hi ding ham na ti khat ong na kiho ho. Gup ma jong chu na sei sei tau ti ong. La ama jong ga sei sei nang alung gel neo. Sei thang. Kan chu tante ka kipa e. Ele na, damsel ti o. Damsel ni. Ai jong lo. Okay. Okay, over and out. Ai le.